ກາດເລື່ອງງານພຸດທາພິເສກສົມໂພດພະພຸດທະຮູບນີ້ ອອກມາຈາກບ້ານສັດທາແມ່ອອກສຸກ ທ່ານບຸນມີ ນາງເມ ບ້ານໜອງນ້ຳຂາວ ມູນຄ່າ 50,000 ກີບ. Namo appamāṇo ca dhammesu etammaṅgalaṃ uttamaṅgalaṃ suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni vāyādivaṅkariṃ tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāmi. Sukhakatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato. Asito petānaṃ saccakantā uḷārākārañca ນີ້ກໍຄືວັດພະທຳມະນິມິດເນາະ ທີ່ວ່າເຮົາທ່ານທັງຫຼາຍ ຢູ່ ນະ ສະຖານທີ່ນີ້ ຂໍໃຫ້ໄດ້ພົບແຕ່ຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ຮຸ່ງເຮືອງຖາວອນ ຕະຫຼອດກາລະນານເທີດ ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sam Ādicco mahātejo. Brahmacando Saṅghattarakkhaṇo seṭṭho abhirakkhato bhayanto. Saṃsayaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū Brahmaṃ tathāgataṃ.